Bienvenidos a Un Rinconcito con Dios, el lugar donde cada historia tiene un propósito y cada palabra busca acercarte un poquito más al corazón de Dios. Un Rinconcito con Dios presenta: tu lucha silenciosa hace ruido en el cielo. Nos vamos a enfocar bastante en este versículo que encontramos en Mateo 6:6 y dice: en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Pero tú, cuando ores, apártate a sola, cierra la puerta detrás de ti y ora a tu Padre en privado. Entonces tu Padre, que todo lo ve, te recompensará. Hace poco, una hermana en la fe me confesó algo que marcó mi corazón. Me dijo: hay días en los que me levanto tan cansada que lo único que puedo decirle a Dios es: aquí estoy, Señor, no tengo fuerzas para nada, y aún así me arrodillo. Ella ha pasado temporadas en las que se siente que Dios guarda silencio, y sin embargo no deja de orar. Sirve con una sonrisa mientras su alma libra batallas que nadie más ve. Ha perdonado en silencio, ha dejado cosas que ama y ha elegido a Dios. Y aunque el precio fuera alto, ella sigue eligiendo a Dios. Nadie lo publica en redes, nadie le dice qué valiente eres, pero el cielo sí lo nota. Y ella me dijo: mi lucha no se ve, pero sé que en el cielo suena como un grito de victoria. Y me quedé pensando: ¿cuántos de nosotros peleamos batallas que nadie ve? Luchas que no tienen aplausos, pero que conmueven el corazón de Dios. Porque lo que el mundo no ve, el cielo lo aplaude. Esa oración quebrantada, esa lágrima en silencio, son un rugido de un guerrero para el reino. Así que a ti, que hoy sigues de pie, sí, a ti, que no te rindes aún, Dios te dice: te vi y estoy contigo. Amantísimo Padre Celestial, gracias, Señor, porque tú conoces mis batallas y mis lágrimas más escondidas. Sostén mi fe. Cuando me sienta que no puedo más, recuérdame que no peleo sola, Señor, y que mi fe y mi lucha no es en vano. Padre, gracias. Gracias por estar ahí conmigo, Señor. Gracias, Padre, porque aunque yo no te vea, yo sé que tú sí me ves a mí. Recibe mi oración con dulce, grato olor, Señor, en el dulce nombre de tu Hijo amado, Cristo Jesús. Amén. Gracias por acompañarme a Un Rinconcito con Dios, el lugar donde cada historia tiene un propósito y cada palabra busca acercarte un poquito más al corazón de Dios. Si esta historia te ha hablado a tu vida, dale un me gusta, déjame un comentario. Me encantan leer tus comentarios. Guárdala para tu momento de lucha, para que te recuerde que tú no estás solo, y compártala con alguien que lo necesite. Y cuéntame, ¿tienes algún testimonio que te gustaría compartir conmigo? Y si es así, escríbeme a unrinconcitocondios@yahoo.com. Nuevamente es unrinconcitocondios@yahoo.com. Y puede ser la próxima historia que narre aquí, en Tu Rinconcito con Dios. Bendiciones y hasta la próxima.